No enciende tu carro, al girar la llave no hace ningún ruido. Te cuento lo que me pasó. Al hacer una reparación moví el cable del alternador para hacerme espacio. Chispó y después de eso no encendió. La solución es cambiar el fusible azul grande que les muestro. Como es algo costoso, yo soldé la lámina que está dentro del fusible. 3 meses y el carro no ha tenido ningún problema. Enciende perfecto. Importante que si tienes para comprarlo, hazlo. Solo es una alternativa, como decimos nosotros, mexicanada. Usé el cautín más sencillo y la idea es que la soldadura no quede tan gruesa. Pregunté por el original y su costo estaba en más de $100. Se me hizo fácil soldar la lámina. Cabe mencionar que es la segunda ocasión que soldo con cautín. Saludos y espero les sirva.